Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki soh ko, likend ko, nahnalek ko, oh nan keniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en keisek ehu en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi oh usuhs kan koaros, nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Rohng sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei. Ni Epreil 2, pahr 2025, kasarawi en kasapwil ehu patohwan wiawi kuloak 2 elep mwurin sawas nan campus en College of Micronesia FSM, Palikir, wehin Pohnpei. Kasarawi wet iei turnover ceremony ehu en dispensary de clinic kapw me pahn inenen sawas laud nan palien apwalipen roson en aramas nan wehin Pohnpei, mehlel irail kan me kin koukousoan nan wehi doadoahsang imwen wini en wehin Pohnpei. Dispensary de clinic wet pahn ni ansowohte wia wasahn kasukuhl ehu ong sapwellimatail seri de tohn sukuhl en college me alialu kasukuhl nan palien nurse, nan palien toahkte, de nan pali teikan nan palien apwalipen roson mwahu. Wasa lapalap nan pwutak Pikiniap, Nanmwarkien wehin Sokehs, Isonahnken en wehin Sokehs, oh Nahnalek Sokehs, me ketin kamwehwehdahr kasarawi kesempwal wet. Sapwellimahr ketidi me ketikihong wahu oh soaren doadoahk wet. Teaching clinic wet kokouda ni utuht pahn pali kei me iei COM FSM oh Pohnpei State Department of Health Services, oh tohtohsang US CARES Act, oh kamwahu ehu nan kempen roson mwahu oh kempen kamarain en wehin Pohnpei. Sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, patohwan wia tungoal sakarada oh patohwan me project wet wia ehu karasepe mwahu oh sansal en ehupenen doadoahk oh utuht pahn pali kei me patopatohn oh kapwaiadahr doadoahk ehu. Kepina Joseph patohwan doula oh kasalehda me ansou reirei e wia kahpwal ehu ong nan wehi kan ong ale sawas de repen sawas en imwen wini, ahpw pwehki kokoudahn dispensary oh clinic wet, e pahn inenen wia kamangei ehu ong irail akan me kin ketiket de patopatoh nan kousoan akan me dohsang imwen wini laud me patoh nan wehin Nett. Kepina Joseph patohwan doula oh wia tungoal kaping ong Mister Jose San Nicolas oh ah tungoal construction company, VCS, me patohwan wekidohngehr ouramen wet ni sansal de patohwan kauwadahr dispensary kapw oh kaselel wet. Ni ansou me ripen kan patohwan lop oh kiheng teaching clinic oh dispensary patohiengehr me dokdoke, Kepina Joseph patohwan kairala kasarawi wet ong sakaradahn ritingedi ehu ni ah patohwan peki utuht me sansal en wie doudoulahte mwowe pwe tohn wehi wet unsek en iang paieki sawas en roson mwahu pwukat wasa sohte lipilipil nan wehi kan. COM FSM teaching clinic wet patohwan onopadahr pwe ren kak pahda sahpis ong oh apwalihong tohn wehin Pohnpei me pidada apwalipen roson mwahu, onopehr ong kasukuhl kan me pahn patopatohda nan clinic wet oh pahn kadkadaurte ehupene wet patohla. Ire keriau iei kadirekdahn luhwen mehn kapis en mahwen COM FSM CTEC. Ni Epreil 10, pahr 2025, rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Kempa en kolokol onopek oh meleilei nan wehin Pohnpei patohwandahr mehn kapehse ehu pwehn sakaraki tohn wehi me mie luhwen mehn kapos en mahwen de pokdang, patohwan kadirekdahr nan kelen sukuhl en COM FSM Career and Technical Education Center de CTEC, oh dipwisou pwukat inenen kapwar mehlel ong tohn wehi. Director en Public Safety, Director Eltis Philip, patohwan ehuongehr somen riemen nan palien mehn kapos en mahwen de pokdang, iei Mr. Aidan Morains oh Mr. Michael Walls. Somen pwukat patohlahr wasa me mehn kapos pwukat dierekie, oh patohwan wiahier ara tungoal koasoi ong wasa wet, oh ni ansowohte pil kadirekdahr ekei luhwen mehn kapos en mahwen de pil pokdang, met sansal nan kisin likou ehu ong Director en Kempahn Kamarain, Director Stanley Etse, sang Director Philip, Public Safety. Pwehki kahrepe wet, Director Philip patohwandahr mehn kaposo oh kalohk ehu ong Kempahn Kamarain en kakamaliedi kasukuhl ong Kolonia Elementary School ansou karuwaru. CTEC Dean Miss Phyllis Silvanus patohwan alehdier mehn kaposo wet, oh mwekid kapwar wet iei kadirekdahn dipwisou pwukat ERW oh UXO aladahr sukuhl oh doadoahk nan CTEC campus pahn pil patohwan kamaldi ni ansou karuwaru. Kempahn kolokol Onepek oh Meleilei nan wehin Pohnpei pil men patohwan kaposoiong tohn kousoan kan, pisines kan, ohpis kan, oh tohn wehi unsek ong ire kesempwal wet, oh paki pahn kupwur koaros en dehr kotla de patohla wasa me dipwisou pwukat kadirekdahr ie. Koasoandi wet pahn mie doadoahk lao kaposo tohrohr ahpw pahn patohda sang kempahn de Department of Public Safety en wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Se patohwan luklukeiongete kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.